Lolo ekaso, eyalama noi, Ikoto Papa Vance Omome Akipileŋ Vance. Ekekiror lo amina ŋesi aitosom ejok arai Omome Vance Vancio Akipileŋ. Ŋesi amina ŋesi noi, ido abala ebe erai etwan lo ejokuna, erai etwan lo lem abonot, erai ŋesi ediope etwan lo abu ogeu ICU. Ŋesi etwan lo itosoma ekeduka anu amor akiro. Akesipol ebe itwania ateker, itwanias atumunak, arai etwan lo amina atumunak, itwania ido ikoto ailip aiturur, itururei, iturur ateker, ido itururete atumunak, naarai itwania etwan lo ecori so. Ejaas ainapeta, ejaas alosit akonye. Ejaas meetings Soflif, ejaas meetings ICU ofisi, ejaas meetings ocalo Amuria, Amucu, elosete imeetings ŋun. Akesipol ebe konye aidaio papa eomitai, eponi inomiter, eponi inapinap ainapeta, uraun aimukaga ebunit. Ŋesi ejaun aidaio kia papa. Do ilipe ebe iyeŋ ekemoyo otoma aipuc.